Hi. Good morning from this side of my life. Hey, hey. It's a beautiful day. Can you spot the difference? Ha. Can you tell me what is happening here? If you notice it, let me see. If you notice, say something in the comment section. If you notice what just happened, comments. Drop the comments. Let me know if you're current. If you're a constant follower of moi, you will know the difference. Good morning. I say, let me remind you people. Hey, hey. Let me remind you people again. Oh, that other gender. Some of them are already rehearsing how to deny pregnancy. Because of you, those of you that are preparing for Valentine, February 14, to do ta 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 ta. They're already rehearsing how to deny pregnancy. It wasn't me, oh. Breakfast go surplus, oh. No be later una go talk say, had I known, because some of my gender don decide say they go die on top ekwokrikwo. They don decide say they go use heartbreak swear for them, because una go open eye jeje, enter where you know say road no dey. Later you come hide for Amanda Chisom page. Mandy, Mandy, please. I don't know what to do. I'm already 5 months gone, and I don't have money. I don't have anybody. I don't have. It's only me. You turn an orphan instantly. You will become homeless, familyless immediately. Ọ Chukwu ga-akpọsị unu ọkụ. You go open eye, jeje, go where you know say road no dey. Carry yourself go where you no know. You come go people inbox. Madam Cynthia, please help me. Auntie Ovularia, Ovi, Ovusco, Ovusco, help me. I don't have money to buy baby things. As baby factory machine, bono. Baby making equipment that you are. Because now una go open eye know say this man, oh, is a married man. This boy, oh, he get girlfriend. This person, oh, he no like me. This person, oh, he dey take advantage of me. He dey use me. He dey, una go purposely forget everything. Open leg, dey do harder, harder. Later, una go come find who you go say, "Please help me. I don't have anybody. Both my parents are dead. I don't have anybody." You no go get family member at all. Your papa side no go dey. Your mama side no go dey. Your siblings no go dey. Because to beg online dey sweet una. See as I dey look una. See as I dey look you. Eh, wo, hold your ear two by two. Hold your ear two by two. This other gender, they no dey joke with you. Nobody want responsibility now. Everybody want cruise. Everybody want enjoyment. Nigeria don hard. No money. Ego adịrọ. Ego adịrọ, ị na-achọ ihe ya sị you miss your period. Better go and be finding it. Once you miss it, look for torch, buy. Go dey look for am where you drop am. Akwa miss gị megide ha miss a period a. Go buy aboki torch, those security torch. Enter anywhere. Go begin dey find am. Because nobody go contribute shishi for you. You hear say this regime will not dey give shishi. Including una. Including you by you. That will open your eye vororo like this. And go and be chopping what is more than you. No, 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 no. You may see enjoyment. After you finish enjoyment, the pikin go become community pikin. It will become Facebook family pikin. God that go fire you, eh? God go fire that your small nyash. The worst there is that some of this Adam sons will just do on their own sometimes. So you will carry yourself and be whining in front of them, looking for attention. Some of you cannot even walk properly, except if your bum bum is not shaking, you have not walked. So they will notice you. After blinking your light, ping pong, ping pong, ping pong, they, you know, it's just those ones, they are too cheap. They no dey say no. You now be saying you miss your period. You better miss and follow that period. But miss, follow that period. Disappear with that period, though. E go better. Ọkwa ebe a ka anyị nọ. Na here we sit down. Hey, biko chenu ka nje chụlụ ego na ndị customer m abịa. Bye bye nụ. Fuck. I dey come yo.